Аԥышәа изырҳаратә курсқәа ирылахәын Аԥсны араионқәа рҟынтәи алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа. Ҩымчыбжьа ирылагӡаны изхысуаз акурсқәа рнаҩс арҵаҩцәа ирҩыр акәын арефератқәа. Гогәуа Мрамза Нодари-иԥҳа. Урҭ арефератқәа зҩыз, ашьақәыргыларатә сессиа ирхысыз арҵаҩцәа иахьа иранаҳшьоит аршаҳаҭга излахысыз акурсқәа рыла. Ари акурсқәа ирылахәын араионқәа зегьы рҟынтәи алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогика акафедра анапхгаҩы Алықьса Касланӡиа иҳәеит адипломтә усумҭа аҟынӡа аҩаӡара змаз ԥшьба-хәба усумҭа шыҟаз. Аиаша шәасҳәап, адипломтә усура аҟынӡа аҩаӡара змоу ԥшьбаҟа, хәбаҟа усумҭа ыҟан. Иҭабуп идуӡӡаны, шәыхпату ақәҵаны, шәпату ақәҵаны, шәуниверситет пату ақәҵаны, шәмаҵура пату ақәҵаны, убырҭ пату рықәшәымҵозар, шәусумҭақәа иҽеихымызт, шәусура иҽеихымызт. Абзиара шәымазааит. Аԥышәа изырҳаратә курсқәа ирылахәыз Очамчыратәи аԥсуа школ-интернат арҵаҩы Оксана Ҭарԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит лхазы ҿыцрақәас иалылкааз шмаҷым атәы. Убырҭ инҭагӡаны сара схазыҳәаны иалыскааз даара ирацәоуп, иҿыцу еилыскааз даара ирацәоуп, асеминарқәа иаҳзаԥхьон алекциақәа, Алексеи Малхаз-иԥа даҳзаԥхьон алекциақәа, Ануар Инета аԥсихологиа азыҳәан алекциақәа даҳзаԥхьон. Насгьы иара асеминар иҭагӡаны ҳарҭаауан еиуеиԥшым екскурсиақәа. Ҳарҭааит Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан иҟоу аԥсуа иашҭа, даараӡа крызҵазкуа аԥсуара ахәыҷқәа рзыҳәангьы ари даараӡа ибзиоуп, избанзар лабҿабатәха ирбо зегьы-зегьы ахәыҷы игәникыло лабҿаба ибоуп есымша. Абас ирацәоу ган рацәала еиуеиԥшым аԥышәақәа ҳауит абри асеминарқәа рҟны. Алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа анаҩсгьы рԥышәа изырҳаразы акурсқәеи астолгьежьқәеи еиуеиԥшым асеминарқәеи рзымҩаԥыргалоит. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.